Allinñachu wawqi paniykuna, allin chaskisqa kaychik kay Rutas en Quechua canalpi. Kunanqa ancha kusisqam kachkanchik, imaraykutaq nispachá tapukuchkanki, chayqa kunanmi willakamusaq. Kunan punchawqa Apu Rajuntaymanmi wicharisun, chay hanaykunapim bicicletapi purikusunchik. Qampas riyta munankimanchu? Chayna kaptinqa bicicletaykita allichaykuy, hinaspataq hakupuniyá. Maypitaq kachkan kay Rajuntay apunchikqa? Rajuntayqa Junín suyupiwan Ancash suyupin kachkan, chay Cordillera de los Andes sutichasqa hatun urqukunapi, yaqa 5470 patapin kachkan. Hanka patapiñam kachkan, alalallaw. Imaynatataq rina kay urqukunaman? Limamantapacha yaqa 5 urallapin kachkan, yaqa 1052 kilometrospin kachkan. Rajuntayman rinapaqqa kachkanmi hatun carrokunapas, combikunapas. Ichaqa ñuqaqa rirqani Ciclo Aventura huñuwan. Kay Limamantam lluqsin tutallamanta, yaqa 3 utaq 4 pachallata. Paykunam sapa semana tukuyta lluqsinku Limamanta urqukunaman. Minivan carropi apasunki patankama. Hinallataq bicicletaykitapas apanqaku. Manan nisyu chaniyuqchu. Ichapas paykunawan lluqsiyta munankiman. Chayqa qillqaykamuway utaq paykunata maskay redesninkupi. Facebookpiqa tarinki Ciclo Aventura sutiwanmi. Imakunatataq tarisun kay illayninchikpi? Kaypiqa qawasun apu rahuntayta, urqu patakunapi ritita lastatapas, hinallataq wayqukunata, imaymana uywakunata. Aswanqa qawasun munay llamakunata, paqukunata, uwihakunata ima. Hinallataq tukuymi hanaypiqa kachkan suma-sumaq hawa hawapa. Ancha sumaqmi chay urqukunapi purikuyqa. Chayllam chay wawqi paniykuna. Anchata riqsikuyki kaymanta qhawasqaykita. Ichapas kay videoqa qampaq munaycha karqan. Chayqa huk laychata quykapuway. Hinallataq aylluchakuy. Mastariypas masiykikunapaq aylluykipaq. Tupananchikama.